Ханна да буоларын курдук Амма улууһугар оҕо уһуйааныгар уочарат боппуруоһа сытыытык турар. Онон билигин төһө кыалларынан социальнай суолталаах саҥа эбийиэктэри тутууга үлэ барар. Республикаҕа чааһынай партнерство программатынан Болугур нэһилиэгэр саҥа таас детсад тутуута саҕаланна. Бу күннэргэ уһуйаан акылаатын үөрүүлээх быһыыга-майгыга түһэрдилэр. Ирина Гольдерова салгыыр. Хэттон биэс миэстэлээх саҥа таас детсад тутуутун Болугур нэһилиэгэ олус долгуйа үөрэ истибиттэрэ. Этиллибит сорук туолан күн бүгүн тутуу маҥнайгы олугун үөрүүлээх быһыыга түһэрдилэр. Манна типовой детсад диэн хуата урубуттан холкуоста контораларын, кулууптарын биэрэннэр оҕордук уонна чааһынай дьиэлэргинэн олороммут үлэлээн хамсаан кэллибит. Онон биһиги нэһилиэк дьоно бу детсад үчүгэй хаачыстыбалаах, һырдык, сылаас буоллар диэммит уонна отон бу тутулунан бүттэҕинэ биһи нэһилиэккэ үрдэ улахан кэлчээри чакка хайдыытыгар улахан хардыыны оҥоруоҕа диэммит эрэнэбит. Бу күн саҥа детсад түөрэҕин түстүүрүгэр тутуу хаачыстыбалаахтык уонна түргэн хаамыылаахтык барарыгар сиэр-туом ытык алгыс этилиннэ. Уһуйаан тутуутун Северстрой тэрилтэ иилиэҕэ саҕалыаҕа. Быйыл биһи былааммытынан бу дьиэ көҥдөйүн бүтэриэхтээхпит уонна эһиил иһинээҕи таһынааҕы өттүн бүтэриэхтээхпит. Ну полностью төрдүс кварталга эһиил төрдүс кварталга тутан киллэриэхтээхпит. Оҕо уһуйаана Амма улууһугар бүтэһигин 1995 сыллаахха тутуллубут эбит буоллаҕына, саҥа үйэҕэ аныгылыы тупсаҕай көстүүлээх, киэҥ сырдык детсад үлэҕэ киириитэ бу барыбыт үөрүүбүт буолар. Бу ГЧП программатынан биһи улууспутугар бастакы тутуу буолар. Ол курдук былырыыҥҥытта хаҕалаан ГЧП программата контрактара баттанан үлэтэ хаҕаланна быйыл диэххэ наада. Онон биһиги бу Алмаас эргиэн баан эмиэ бэйэбит туспа махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Тутуу эһиил күһүн түмүктэнэн кырачаан олохтоохторго дьоһун бэлэҕинэн буолуоҕа. Ирина Гольдерова, Михаил Устинов, Саха телевидениетэ, Амма.